Í tímanum í dag ætla ég að fara yfir Aria og Strukt í Assembly. Þetta gerir pínu breytingu á hérna kennsláttlunni. Það var einn auka fyrirlestur hérna, sama efni og fórum yfir síðast. Þannig að hérna, það sem gerist núna að það aukt svæði núna í næsta tíma sem þýðir að við getum fara svona annarkvort að fara yfir efni sem við vorum búin að fara yfir í áfanganum í næsta tíma eða hérna haldið áfram beinti fyrirlestur. Ég ætla að fá bara hérna ykkur til að taka þátt í ykkur poll að hvernig viljið það næsti tími sé ef það eitthvað víst efni sem viljið að fara betur í. En þessi tími verið mjög mikið pointera og þannig að við ætlum að nota glærurnar og gera nokkuð dæmi svona sama tíma. Ná forvitni, hvað margirinn inni sem vita hvað pointer Og hvað margirinn inni sem að hérna finnstum vera einhverju vandræði með þá? Það alltaf einhverjir. Og við skulum svona aðeins reyna að taka því svona sama tíma. Ég ætla að byrja að kíkja aðeins svona yfir hvernig minnið í forritinu lítur út. Nú erum við búin að tala að hérna hvert og eitt forrit heldur að eigi allt minnið í tölvunni. Það heldur mér að eigi meira minni heldur en í boði í tölvunni. Þetta hérna svo kallað vörtjálminni sem við förum yfir í stýrikerfum. En í 32 bita forriti heldur hvert og eitt forrit að eigi 4 gigabyte í vinnsluminni. Og það akkvart skipt upp á þennan hérna hátt og við misjátt eftir hvort að þetta 32 bita eða 64 bita, það að segja hér byrjuna adressan á forritinu. Þá getum við segja þetta, þetta þessi 4 gigabyte í vinnsluminni, að þá sjáum við að stýrikerfið hérna efst uppi, í efsta gigabyte-inu, og forriti sjálft í eina restina minnunni hérna fyrir neðan. Það sem við erum búin að vera að kíkja á, allan í síðasta tíma, var stakkurinn, sem hérna beint fyrir neðan stýrikerfið, mjög ofalega í minninu. Og þau munið hérna taka eftir að það með þess að ofar í, sem sagt, 32 bita forritum í hérna skel, einfaldlega því að það 64 bita vél, þannig að þá eins og sé ekkert stýrikerfi, það byrjar alveg hérna uppi. En forritin sem við erum að keyra, þau eru geymt hérna, neðst niðri. Og það sem við höfum hérna forriti sjálft, það að segja hérna skipanna sem eru keyrðar. Við erum með glóbal breytunar okkar, hérna fyrir ofan, í þessu svæðum. Og svo erum við stakkinn hérna fyrir ofan hér. Svo koma læberinn hérna inn á milli. Þannig að þetta svona mynd sem við munum sjá svona aftur og aftur. En hérna, við erum að fara innbytta okkur núna aðeins að svæðum sem getur verið hvar sem Það að segja hérna, fórum við stakkinn síðast, við farið meira í þennan hluta í stýrikerfum. En við getum verið með arja hvar sem og pointera. En það mjög mikilvægt að vita hvernig minni lítur út af pointerum, af því við getum verið að vísa í hvaða stað sem hérna inn í forritinu. Einhverjum spurningar út í þessa mynd? Já. Nákvæmlega. User stack akkurat það sem við varum að tala í síðasta tíma. Það sem að stackpointerinn, ESP, alltaf að benda á neðsta hlutana stacknum og hann stackar hérna niður á við. Þegar við erum að taka frá minni með new, þá stackar það hérna upp á við. Þannig að hér verið að búa til nóg pláss hérna á milli fyrir það sem við erum með. En nú skulum aðeins skoða, við vorum að fara við stakkinn síðast. Þá hérna pæli ég að við getum tekið frá lokalbreytur og við getum tekið frá, sem sagt, í rauntíma bara hluti sem við erum að nota í á stakknum. En er þetta nóg? Getum við ímyndum okkur aðstæðu þar sem ekki nóg að nota stakkinn til að taka frá meira minni? Gott hint á töflur eða hérna á skjávarpanum. En við hvað aðstæður ekki nóg að vera með bara minni á stakknum? Ef við pælum í því, þegar forritunar keyra þá þurfa ofta meira minni að halda. Jafnvel minni sem á ekki bara hverfa strax og eitt falli búið að keyra. Við viljum halda utanum eitthvað á einhvern annan hátta. Og það sem þið eru búin að vera að nota hinga til í C++ new, eða ekki. Og það að taka frá eitthvað sem að, hérna, við ætlum að halda yfir forritið gegnum mörg föll og í mismunandi stærðum. Það ekki vita fyrirfram hvað stórt þetta
Þannig að hérna við erum með líka þessum köllum HEAP sem hérna fyrir new svæðið. Þetta líka svæðið sem gott að taka mjög stórar stórt minni frá fyrir okkar vinnslu. Ef við pælum í þessu, ef við erum alltaf að setja eitthvað á stakkinn, þá alltaf að afrita eitthvað á stakkinn og það getur orðið mjög stórt. En ef við erum bara með pointer á okkar stórt svæði minni, þá getur verið einfaldra að vinna með það. En síðan hérna höfum við meiri stjórn á því hvernig minni lítur út. Þegar við getum ekkert eitt neinu sem komið á stakkinn. Það hverfur ekki fyrir við erum búin að klára að keyra fallið okkar. En í flestu forritunarmálum þá þetta þessu kvöldum dynamic memory, minni sem tekið frá á heap og það gert með new í C++ og malloc í C. En svo eru náttúrulega til svona undantekningar líka eins og funksjólar mál sem að hérna vinna þessu öruðu sem þetta. En við skulum að skoða núna svona dynamist minni. Ef við segjum að þetta hérna séu adressurnar okkar og við ætlum að hérna líka þessu hérna við sem sagt í svona, skápa. Það getur sagt hérna að við séum með eitthvað svona skápamanager hérna fyrir neðan sem að passa upp á lykla. Og hann getur tekið frá lykla fyrir hvaða minni hérna sem fyrir það sem vantar. Að þá hérna, ef einhver biður eitthvað minni, við skulum segja hann búið til nokkra pointera, og þá eru komið hérna með 200 pointerum, int og char. Hver munurinn á þessum annars pointerum? Svona, mér langar aðeins að spyrja ykkur út í það. Hver munurinn á pointer sem char og pointer sem int? Það akkur hérna munurinn á það sem bendir á. Það að segja, þetta bendir á int sem fjögurbæt. Þetta bendir á... Nákvæmlega. Það akkur málið. Það engin munur. Það að segja, þetta eru bara adressur sem eru hérna í minni, sem þýðir að hérna pointerin bara vísi í adressu minni, hann hefur engan sérstakan mun á hvað hann að benda á. Það kompælera síðan sem að hann að passa upp á þegar við bendum á okkur, að það sé réttir í stærð. Eða ekki? Þann... Já, fyrir ekki. Já, sem sagt hérna, þeir eru upp með innbreytu, þá eins og sagði, þú verður að benda á innbreytu, tekla sig máttu benda á hvað sem og kasta því sem færði að bara vinna með það sem þú að benda á sem innbreytu. En það bara kompælirin sem að hjálpa okkur að halda utanum þetta, af því að það mjög mikla líkur að við gerum einhver vitlust þegar við vísum svona með pointer. Þannig að pointerin sjálfur bara adressa í minni, bara númer á skáp. Á meðan hérna, það sem að bendir á, ætlum að horfa á sem int. Og þarna eru mikið af villum sem koma upp á það, hérna, fólk að benda og í minnið á villusum stað, en samt að nota sem int eða það sem hann heldur hann sé að benda á. Þannig að það kemur alveg fyrir að við sem að búa til breytu sem að eru villusar. Og við erum heppin og hrýnu fórhaldið. Þannig viljum að vinni. Ok. Í C, þá notum við sérstætt fall sem heitir malloc og það virkar eins og new í C++. Nema munurinn að við þurfum alltaf að kasta því sem fáum úr malloc yfir í int pointer eða sérst yfir í típuna sem við viljum að vinna með og við setjum fjölda bæta inn í malloc fallið. Þannig að ef þetta eru 20 bæt sem okkur vantar, þá setjum við 20 inn í malloc og hann skilar þá bara eitthvað einhverju pointer sem bendir bara á 20 bæt, hann veit ekkert hvað hann að benda á. Þannig að við köllum það reyndar void pointera í dag, þar sem að hérna, við vitum ekki hvað er að benda á en þetta samt sem að benda á eitthvað minni. Þannig hann skila void pointer sem að hérna, við köstum síðan yfir int pointer og getum þar að leiðandi vísað á þetta svæði minni sem int, sem fjögurbæt. Við vitum ekkert hvað malloc skilar okkur mörgum bætum þegar upp í staðið. Það undir honum komið hvort að hann vilji skila okkur fjögur en, eða átta. En það sem hann gerir að hann skilar okkur allavega að lágmarki þá upp að sem við báðum svo lengi sem að til minni fyrir því. Ok. Þannig að þegar við köllum á malloc hérna, þá tekur okkar hérna manager, hérna, tekur frá eitt lykil fyrir akkurat þetta minnisvæði og það getur verið hvar sem á hýpnum. Það ekki vita fyrirfram hvar það það fer eftir útfæslunni á þessum manager hérna, hvernig hann tekur frá lykla fyrir okkur. Og ef við tökum síðan frá, sem sagt, annað minni, þá sjá að hér búið að taka frá annað minni á allt öru stað og við erum komið með
tvo pointera sem að vísa sig hvora hlutan. Og ef við segjum núna að pointerin C tekur gildið af A, þannig að núna C hérna að vísa á sama stað og A og hendi síðan A. Þannig að sjá við hérna, við erum búin að henda A. Við erum að vísa hérna í, við erum sem bendi sem bendir á hérna, sérst A en í gegnum C. Við erum búin að henda A. Síðan tökum við frá annað minni og segjum við ætlum að fá hérna í pointer á char sem ætlum að setja D. Við ætlum að taka frá 5 byte sem að þann sá pointer bendir á. En þá kemur spurningin minn til ykkar, hvað bendi núna sé á? Fyrir ekki Var einhver... Byrjar á, hann bendir á fyrsta hérna bætið í. Takk eftir, þetta char pointer. Eins og vorum að nefna, það skiptir ekki máli, pointerin sjálfur bara tala sem vísar í minni. Allir sem við búin að vera líka minninu við hérna minnisbók eða svona einhverja bók með hérna línum, að þá bara vísa í vissa línu. En það undir okkur komið hvað við viljum horfa á þetta sem. Og það það sem við erum að gera hérna. Við erum að horfa á þetta sem hérna char, af því að C char, sem þýðir að við vísum í þetta, þá erum að vísa hérna í þessa minnisadressu, þessu tilfelli 1297, og við erum að vísa í eitt staf hérna í þessu slotti. Og það margir sem var að reyna að svara þess að einu, hver hérna? Það engin, benda allir alla. Okay. En eru einhverjar spurningar um þetta? Þetta ekki bara frekar eðlilegt? Það er ekkert víst að mallokk hérna taki frá akkurat þetta svæði aftur. Það alveg til honum komið hvað hann bendir á. Þannig að mallokk ekki eins og stakkurinn sem alltaf verið að bæta aftan á hann. Hann tekur bara laus svæði og það sérstakur hérna algoritmi sem sér að taka frá hvað, eða sérst að passa upp á hvaða svæði hann tekur frá svo hann sé ekki lendi vandra að púsla saman. Þetta svona nánast eins og flytja, þið viljið passa það hérna að það sé ekki ómikið að götum. En síðan spurning. Já, spurningin verður þetta vera samfellt? Minni sem að mannlokk tekur frá. Og þetta mjög góð spurning. Og það verður að vera samfellt. Og ástæðan svo að örgjarum veit ekkert minnið. Hann getur ekki púslað þessu saman. Það eina sem gerist hann fær adressu og hann getur síðan vunnið með þessa adressu og gerir ráð fyrir einhverju minni sem hérna. Þannig að þetta verður að vera samfellt minni og eitt af þessum vandamálum sem við munum sjá í stýrikerfum með að púsla. Þannig að segja hérna, þetta alveg svo við ætlum að flytja þá viljum við ekki taka sófasettið í sundur og svo reyna að líma það saman hérna þegar við komum tilbaka. Þannig að það verður að vera samfellt. Já, free A nákvæmlega svo delete, nema einu munurinn að C++ hjálpar okkur með að fylgjast með hvaða típið Á meðan í C þá fá alltaf void pointer og við þurfum alltaf að kasta því yfir í típuna sem okkur vantar. Við getum horft á þetta minni sem hvað sem Og eins og við sjáum hérna, við getum horft á þetta sem int og síðan skiptum skoðun og horft á þetta sem C, char og svo framvegis. Þannig að það minnsta mál að hoppa hérna á milli. Já, í þessu tilfelli þá hérna ef við viljum vísa í A, sérst skoða innihaldið í A. Hvað hér? Nei, hérna. Já, hér verið að segja að því að við fáum tilbaka void pointer og hann passar ekkert inn í int pointer. Samkvæmt sé. Þannig að við þurfum að segja honum að hérna þetta sé int pointer. Okay, þannig að ef við myndum skrifa hérna ID, þá voru að yfirskrifa fyrsta stafin hérna, ekki nefnum við vísum síðan í framhaldi líka, eins og við munum skoða hérna næstu glærum. En þá kemur hérna array. Ef þetta hérna eru pointerar, og það vill hann til að í C og C++, þá eru arrayar pointerar, vissu þið það? Þannig að við getum unni með arrayin sem svona constant pointer, sem er ekki hægt að breyta. Þannig að við skulum núna skoða aðeins arraya. Við erum taka frá eins og hérna sem 16 int eða eins og hérna, við erum með char pointer sem við tökum frá hérna 256 byte og
taki eftir að strax við erum búin að búa til pointer og taka frá þetta minni, þá getum við nota þennan hérna ritstíl. Við getum sett hotklóan að bynda á síð og byrja að vinna með þetta eins og arri. Þannig við sjáum að pointer er við getum strax byrja að vinna með það eins og arri. Og hérna svona hluti af ástæðina þegar við erum að taka frá eins og hér 256 byte og svo ætlum við að vinna með þetta sem arri. Þið áttu ykkur á því ekki. Við getum skoða nokkuð dæmi glærum og kíkt síðan á kóðabútu við viljum. Hljóma það ekki ágætlega. Ok, við erum með þessar grunntýpur í C og Assembly. Við erum með sem sagt hérna B fyrir byte sem við setjum hann aftan á skipanauk svo move B eða move 2 off ef þetta 16 bitar og move L ef þetta sem sagt 32 bitar. Og svo erum við hérna sem hef ekki sýnt ykkur áður það quad, sem quad word, 8 byte, 64 bitar. Þannig að við erum með sömu típunar hérna fyrir C++ og C, þar sem við getum sagt hérna char, short, int og long int, fyrir hvað típu sem við viljum vera með. Og svo erum við hérna floating point típunar hérna fyrir neðan sem að eiga sína eigin stafi, en við skoðum engar hérna, við meðum ekki skoða en eina semst floating point skipanir í assembly í áfanganum. En... Þegar við erum að vinna með C og C++, þá þetta náttúrulega hérna bara, þá bara hérna, hjálpa kompælunum að skilja hvaða típu við erum að vinna með. Þessi þýðir að skipanum sem hann setur niður að vinna með 32-bita tölu eða 16-bita tölu og svo framvegis. Takk eftir að hérna, sagt skipunum, þá þetta bara minni sem að vinna með sem hérna, unsigned int eða sem pointer og svo framvegis. En það ekkert í minninu sjálfu sem segir til að þetta sé pointer eða floating point tala eða eitthvað annað. Þannig skulum aðeins skoða hérna eins og þegar við tökum frá array. Við erum með til dæmis rithátt í C, þá erum við með þessa típuna sem þetta við erum með nafnið á arrayinu og svo erum við með hérna hvað mikið af stökum inn í arrayinu. Og ef við skoðum þetta hérna út frá sem sagt hérna skoðum út frá minnisnotkun að þá eru náttúrulega með L stykki af einhverju típu og það þýðir í minni þarf að taka frá L sinnum stærðina á típunni, það ekki. Þannig að þetta eru 10 int, hvert int 4 byte, það þýðir það náttúrulega að verum að taka frá 40 byte, það ekki. Ok. Þannig að þegar við tökum frá okkar eins og einna char og viljum að taka þá frá 12 byte, og þá þýðir það að við erum með einhverja adressu minni, hérna x, og frá með þessari adressu hérna minni, þá eru að segja að við getum farið 12 byte frá og þá eru komin á endanum af þessum arri, eða ekki. Nú vill henni til að við getum unnið líka með, sem sagt, hérna, pointerin okkar á þennan hátt, við munum skoða það eftir smá stund, betur. Þannig ef við tek frá hérna int val með 5, þá takk ég eftir að þetta tekur meira pláss, af því að hérna hvert stak tekur akkurat 4 byte og við erum þá komið 20 byte hérna í minni, ekki? Við erum með 5 stykki int sem hvert og eitt 4 byte. Og ef við erum með dobbul, 3 dobbul, þá sjáum við að hérna dobbul tekur náttúrulega 64 bita, þannig að þetta hérna tekur 24 byte. Og við sjáum að arriðarnir liggja alltaf samhliða í minni, þannig að við erum alltaf með sem sagt hérna það búið að taka frá minnið alveg samfellt. Við getum ekki búið að göta á milli, ekki satt. Hvernig myndir minnisadressuna líta út hérna? Það ekki bara x plus 4, það ekki, til að vísa í næsta. Þannig að við myndum að horfa á pointerin sem bara adressu, bara innihaldið á honum, þá væri þetta einhver adressa og við getum alltaf lagt við hann 4 byte til að komast í næstu adressu sem vísar á næsta stak. Það ekki frekar eðlilegt. Hvernig myndi þessi hérna líti út í minni? Nú forvitin að vita hvað þið segið. Ég með char pointer með 3 stökum. Fyrir gefið x plus 3, þetta náttúrulega aðeins stærra, af því að munið að hérna pointerarnir eru 32 bita á 32 bita örgjöra, en 64 bita á 64 bita örgjöra. En þannig sjáum við að við erum með sem sagt hérna
við erum að benda á char. En þetta pointer. Og muni pointer minnisadressa. Og 32 bit örgjöra þá sjáum við 4 GB vinnslu minni sem þýðir við sjáum 32 bita, 2 í 32 mínus 1 möguleik af adressum, allavega 2, veldur 32 adressa. Og þegar við erum með hérna 64 bit örgjöra, þá þetta geyma adressur upp í 64 bita, 2 veldur 64. Sem þýðir að hérna við erum með 64 bita adressur. En þegar við erum að vísa í eitthvað, þá þarfum við að vísa í sem sagt hérna char. Þannig að hann þessi algengi ruglingur. Pointerin vísar á hvar í minni, en síðan hérna getur unni með það sem hann að benda á. Ekki satt. Og það fínt að kíkja aðeins yfir þetta. Ef ég hérna bítil sem segir mér hérna 1a, þá segir þessi 10, og svo gerir ég hérna 1 pointer á b, eða segir pa, og gerum þetta upp svona. Hvernig myndi ég núna að taka adressun af A, hvar sem hann í minni, og setja það inn í pointerin? Takk eftir, við erum okkur alveg saman þennan hluta. Við erum bara að pæla í pointerinu sjálfu. Nákvæmlega, og A. Og merkið, margir að svara í einu, hvað, hérna. Og merkið sem sagt, hvar þetta í minni? Það skilar hvar þetta í minni. Hvað myndi gerast? Ég myndi gera hérna int segjum hérna p og ég myndi segja og p a. Hvað þýðir þetta? Nei, þetta góð hugmynd. Það hérna bendir þetta á a en við erum að pæla sko hvað pointerin? Pointerin svo unsigned int í þæki. Ef þetta 32 bita. Það bara ein 32 bita tala. Nákvæmlega, við erum að benda á adressuna sem pointerin sjálfur geymdur, ekki satt? Menna pointerin bara að tala og hún verður að vera minni líka. Já. Þannig að hérna, það akkurat það sem að gerast þetta. Það bara sér tala. Það að segja, hérna, ég setti inn pointer fyrirlestur á netti sem pínu langur því þurfi bara að horfa á svona 1/3 á honum. Restin bara svona meira sem að, meira en þurfið. En... það sem ég geri þar ég bý til lítið forrit sem prentar út þessar adressur. Það að segja, prenta bara beint út af skjáin, innihaldið og adressunar. Og með að skoða þá, þá mér þægilegt að átta sig á þessu. Ég get búið til svona forrit eftir að það tími til og þá getum við alveg skoða þetta svona. En það gott að hafa þetta í huga. Ímyndum okkur pointara sem bara tölu, bara unsigned tölu sem 32 bita og 32 bita örgjur og 64 bita og 64 bita örgjur og við erum bara að minna með hana og svo getum við vísað í eitthvað sem hann að benda á í minni hjálpa þetta hjálpa þessa lýsingræðis svo þannig að sjáum við hér erum við með sem sagt adressuna sem ekki pointerina sjálfa sem 32 bita og 32 bita örgjur og svo 64 bita og 64 bita örgjur Þannig nú skulum aðeins kíkja hérna yfir. Ef ég með hérna int val, hérna array með 5 stökum, þá erum við hérna x og svo 4 bætu setna, þá erum við komið x plus 4, 4 bætu setna, þá erum við komið hérna x plus 8 og svo framvegis. Og hér tölurnar sem við erum með inn í arrayinu. Og ef ég vísa núna hérna í, segjum, val og með 4, og þetta hérna fyrir ofan, þá erum við sem sagt við erum með 5 stökun í array af int. Hvaða típa þetta? Ég vísa beint í val og 4. Hvaða típa þetta? Þetta var, já, int. Og hvað myndi það skila? Ef við hérna horfum á þetta. 4, þá erum við að skila 3, nákvæmlega. Að þið erum að fara alveg hérna í aftast. Þetta alltaf þessi post-fence eða ekki. Erum við að, hérna, þetta post-vens vandamálið sem sagt margir sem eru oft með off by one eða ekki, af því að við erum að telja sem sagt, það sem eru á milli staurana en ekki staurana sjálfa ekki, ég reyni þannig að hérna það þrír þannig sem sagt 0, 1, 2, 3, 4 það vita allir að það ekki það eru hérna það eru bara tvö vandamál í tölvunarfræði og veitu hvað vandamál það eru? Það eru off by one error
Engin annan brandarinn. Nei, nei, ok. Ef ég vísa beint á val, hvaða típu fáum við þá? Fyrirgjöðu. Við fáum þetta pointerinn. Að því munum array-in pointer. Array og pointer sama. Þannig að bara með að vísi val, þá eru ekki að vísi fyrsta stakkið, en þetta samt hérna alveg valid, það sérst, maður ímynda sér ofta þessi fyrsta stakkið, en þetta pointerinn. Og gildið á því x, staðsetningin í minninu sem við erum með þetta í, sem getur verið á stakknum eða á hýpnum, eða jafnvel einhver star annar staðar eftir hvar breytan var skilgreind. Svo til þessi hérna ríðtáttur, sem val plus 1, Og þetta eitthvað sem að hérna mikið notað í svona stýrikerfaforritun og svona, hvað maður að segja, svolítið flóknari forritun. Og það að hérna vera með plús og tala. Við getum líka notað mínus og tala. Það sem öðruvísi við hérna, sérst, flesti sem horfa á þetta segja, já, þetta plús eitt bæt, af því að hljómar eðlilega eða ekki. En staðrættin svo, að ef við erum með segjum hérna int a með hérna 5 stökum og ég geri hérna segjum a og ég ætla að kíkja á gildi 2 svona þá þarf að hoppa til í minni 4 og 8 byte eða ekki við þurfum að fara 8 byte hérna til að fara í stakk númer 2 en það vill hann til af því að hérna compilerinn veit þetta int að þá þetta jafngilt því að gera a plus 2. Þá veit hann, já, þetta plus 2 stök og þeir eru stærðin int og þess vegna ætla að fara 8 bæt. Þannig að bara svo við viti að því, þetta hérna það sama. Þeir eru með pointera. Gerir nákvæmlega sama. Og þannig að endilega ruglist ekki af þessu. Þetta nákvæmlega sama hlutur. Bara annar ritháttur. Þannig að ef við horfum á þetta hérna, val plus 1, þá skilagildi sem kemur út af þessu? Það adressa líka, af því að við erum að vinna með sem sagt ekki innihaldið, heldur adressuna sjálfa. Og það var náttúrulega x plus 4, af því að við ætlum að fara eitt stakk áfram og fá pointerinn. Það voru hérna alveg fyrir. Og síðan ef við gerum sem sagt og merki fyrir framan val og með tveimur takk eftir að þetta eiginlega samir ítáttur og þetta hérna fyrir ofan eða ekki. Bara einu munurinn hérna var 2 í staðan fyrir 1 þar að þetta vera sama ef að vera 1 hér þá vera að gera sama hérna fyrir ofan. Þá var að byggja stakk númer 2 og fá adressuna á stakkinu eða ekki. Þannig að þetta veri nákvæmlega sama fá pointer og fá hérna x plus 8. Þannig að sjáum þetta önnur leið til að gera það sama. Ef við vísum hérna í val og 5, hvað kemur þá? Nákvæmlega, ég komin út fyrir. Ég fæ integer, en við veitum ekkert hvað það Það fer algjörlega eftir hvað fyrir aftan hérna. Og við munum sjá, ég ætla að sýna ykkur jafnvel í næsta tíma, svona öryggiskalla sem hafa orðið til út af þessu. Mjög áhugaverður öryggiskallar út frá því sem þeir að læra. Þannig að hérna, það að við vita hvað þið fyrir aftan getur verið hérna, mjög gott fyrir þann sem brjótast inn í hugbúnaðinn og það að versta sem við vitum það þegar að fólk kemst eitthvað út fyrir minnið. Mjög mikið öryggiskallar sem ára til við það. Og hvað til dæmis ef þetta á stakknum? Hvað fyrir aftan array-in? Ef við með lokal breytunar og það hérna þessi array þá fyrir ofan það eru aðra lokabreytur, þannig við getum yfirskrifað þær. Og síðan eru fyrir ofan það, þar eru með hérna, gamla EBB-gildið og hérna, return addressuna, ekki. Þannig það ýmislegt sem að það yfirskrifað þarna fyrir ofan. Og við skoðum það betur í næst tíma. En ef við setjum stjörnu hérna fyrir framan, val plus 1. Eint, nákvæmlega. Þetta nú bara sama að gera hérna sem sagt þetta hérna fyrir ofan með einum eða ekki að við fáum 5 við fyrir sem sagt hérna einn áfram og skoðum það sem að hérna pointerin bendir á, skoðum innihaldið ekki addressuna
Þannig að val plus I myndi gefa okkur pointer, nákvæmlega og svo myndi bara benda á staðsetningu x plus 4i sem þýðir að hann í rauninni bara hérna, kíkir á næstu adressu sem að hérna I, en það alltaf margfalda með fjórum af því að þetta int stærð og þetta kannski skiptið máli þegar að vinna með þetta í minniheiki þetta óvæðlega mikið bara margfalda stærðina að réttir staðsetningu Þannig nú skulum við að skoða array dæmi í CoAssembly og við skulum hérna gera áfyrir við sem búin að gera hana define og ég ætla svona alltaf þegar ég sé define þá þarf ég alltaf að nefna það sama reynið að gera allt sem geti til að forðast define við getum notað constant int í dag til að losna við þetta það búið að færa úr preprocessorun yfir í forðunarmálið sérstökum hérna skipunum eins og const til að vera ekki með þetta hérna Það mjög mikið öryggisköllu sem að orðið til bara að þessu hér. Ekki bara öryggisköllu, með þetta líka bara svona forðuna villum sem ekkert augljósar. Þannig að endilega reyna að losna við, sem sagt, í alla svona makróa sem þið getið. Hér TypeDef. Þetta til að einfalda fyrir okkur. Við nefnt TypeDef áður. Þetta til að hérna, við getum skrifað, sem sagt, sýptig, á þess að þurfa að skrifa, sem sagt, alla þessa línu, sem væri að þetta sé array að stærðinu 5, hérna. Sílend. Þannig að sýptig hérna fyrir neðan bara array með 5 stökum og svo vera að setja beint inn í arrayin sem sagt hérna gildin. Þannig að við erum komin með array með 5 stökum hérna sem búið að setja inn í fyrir okkur. Og þetta löglegt C og C++. Ok, þannig að við kíkjum á þetta, þá þetta integrar og það einhver staðsetning í minni hérna sem 16. Og síðan búin að setja tölurnar 1, 5, 2, 1, 3 beint inn í þennan array. Þannig búin að hérna, fyrirfram setja inn í hann. Síðan inn í framhaldinu á þessum array, þá villið bara hann til að þetta hafi verið sett hérna minni, það ekkert sjálfgifið, beint fyrir aftan. Þessi þýðir að MIT er núna komið 36, 40, 44 og svo frammeis með sínu tölum hérna inn í. Og svo UCB hérna með næstu bæt. Það ná að þetta að fylgja þessu þekki, bara þrír mismunandi arrayar sem búa að setja tölur inn í. Ok, það eins og ég sagði, sýptig það sama að vera með int array með 5 stökum. Þannig að við erum með 20 byte í hverju einum array. Og við skulum hérna skoða þetta eins núna. Þegar við erum að vinna með arraya í minni, að þá bendum við alltaf á byrjunarreinum og svo getum við farið þaðan yfir á hérna næstu stök. Það verum með hérna byrjunarreinum sem hérna eins og hér fjögur element af int og þá að gera ráð fyrir að þetta sé eitt int í hverjum á einum sem þið fjögur bænt. Og við getum sagt þá EDX registrar okkar að benda á fyrsta staðin í minni og svo verum með EAX sem að hérna telja hve langt ætlum við að fara hérna inni til að sjá næsta stak. Þannig að við sjáum svona smá tengingu núna ekki við CO hérna, assemblyið. Þannig að við erum með þessu kvöldum offset sem alltaf, við erum með start og svo offset sem segir alltaf hver langt frá byrjun á uppsetningunum við erum að fara. Þetta ekki hérna eitthvað svaka bara svaka upplifinu ekki. Ég sjá hérna hvernig arrayar eru settir upp í minni. Þetta ætti náttúrulega ekki að vera rola flóki. En við skulum skoða núna hvernig við erum að vinna með þetta. Segjum að við séum með hennar kóða við erum með sem sagt hérna fall sem tekur við sem sagt array og síðan hérna skilar hann staki þannig að við erum með hérna array með 5 stökum og við erum að skila hérna stakinu með dig sem sagt stakinu hérna í assembly á 32 bita þá myndi þetta líta svona út við varum með seta sem var arrayan okkar sem pointerin okkar, hann settur í edx Og hér ekkert vera að fara yfir það hvernig við reiknum hann út, en við getum til dæmis notað hérna load effect af address skipunina til þess. Síðan búin að setja dig inn í AX og tökum eftir hvernig það lítur núna út. Við erum með byrjunarstaðsetninguna sem hérna EDX sem að vísa hérna á byrjunarreinum. Og svo erum við registri EX sem reikna út númer hvað stakið Og Hvernig virkar þessi formóla hérna aftur? Það null hérna fyrir framan, það pælum ekki A, við erum þetta A plus B plus C sinu D. Og þá séu,
D eða B Z plus EX sinnum 4 ekki. Takk eftir núna hvernig þetta svona beins samsvörun á því að reikna út array. 4 hérna af því að stærðin á hverju inti 4 byte og svo erum að telja með EX hver langt inn í arrayin við ætlum að fara. þessi formúla hérna það ekki hægt og rólega verða aðeins skýrari af hverju hún lítur svona út. Einhverja spurningar hérna? Hvað sér ég, af hverju tegum hashtag hérna? Hashtag stundum notað sem komment í assembly. Það sem sagt hérna sem sagt hashtag þannig að það stundum notað hashtag sem komment í assembly. Sumir nota 2 skástrik, það fer eftir assemblinu hvað sem sagt hérna kommentið. Þannig að þetta bara komment sem að segja að þetta sé jafngilt í að gera seta með dig. Ok, þannig að þá erum við komið hérna leið til að reikna út stakkið. Nú skulum við að skoða, hvernig lítur þetta út eða við með eitthvað eins og forlykju? Og hér með forlykju sem með breytuna í. Upphastillum hann á 0. Svo ætlum við að telja upp í selenð sem hérna 5. Og svo ætlum við að uppfara hvert og eitt stakk hérna inn í sem sagt arrayinu seta. Og þetta myndi líta svona út í assembly, eða svona hér dæmum það hvernig myndi líta út í assembly. Þá byrjum við að taka sem sagt afrit af 0, fastan af 0 yfir EX, til að uppfastilla í þessi 0. Og síðan ætlum við að lúpa hérna inn í með þessum hérna kóða sem að setja sem sagt 1 inn í ja, bæta við einum við edx, ex sinnum 4 þannig að við erum með hérna minnisatrun sem við ætlum að vinna með og þetta jafngilt seta og e plus plus síðan ætlum við að uppfæra e okkar einn með að uppfæra ex og svo ætlum við að athuga með að hérna, gera komp á ex með 5 og athuga sem sagt erum við komin upp í 5 svo kemur hérna jump not equal þannig að segja þetta sé ekki orðið að sama á 5 og þá hoppar hann hérna upp og endurtekur hérna lúpuna aftur og aftur. Þetta ekki hérna... Jó, ég segja spurning. Hvað vistast þegar þú gerir allt á EDX, Hérna? Hvað vistast niðurstaðan? Niðurstaðan hérna vistast í minninu. Minninu? Bendinum, það að segja hérna... Í EDX? Já, þessi ekki í EDX. Takk eftir, þetta sví og þegar við svíja þá segjum við minni, eða ekki. Þannig að þetta inn í minninu sem þetta Þannig að ef ég með til þess hérna með, segjum hérna int a með 5 og ég gerir síðan hérna a 3 jæmt og segjum hérna 100 þá að breyta hérna minninu eða ekki. Það sem að hérna inn í arreinum í 100 Og það það sem við erum að gera hér. Við erum ekki að vinna með sem sagt hérna eitthvað register. Við erum að horfa minnið sem þetta í. Sem þýðir að inn í sem sagt minninu, það sem að arrayinu geymdur, þarf að vera að uppfæra akkurat þessa hérna tölum 1. Það er ekki fínt að fara aðeins tilbaka. Það er rétt að leiðum að fara tilbaka hérna. Þetta væri ein af þessum tölum í minni sem var að breytast. Við raunum bara allar þessar tölur var að uppfæra um 1 í hverri lúpu. Það alltaf óþægilegt að fólk að hoppa svona fram og tilbaka glæru, það minnst óþægilegt að gera það en það við sloppið. Ekki, þið náum að fylgja því, eða ekki? Við erum að uppfara hérna þá hvert stak fyrir sig með einum, að þið erum að vísa í minni sjálft, ekki í registerin. Við erum að nota registerin til að reikna út staðsetninguna í minni, það sem við erum uppfara þetta. Nú skulum skoða hvernig þið erum með pointera. Nú erum að tala hérna nákvæmlega sama dæmi hérna fyrir ofan, nema nú að nota pointerina sjálfa. Þannig við segjum, ég ætla að fá pointer á seta og þá erum að segja hérna, ég ætla að fá pointer hérna sem bendir á fyrsta stakkið í, fyrsta stakkið í, afsakið, ég ætla að fá pointer sem bendir á síðasta stakkið á hérna seta end. Það að segja einu fram úr hérna stærðinni. Þetta stundum notað í C++. Og svo ætlum við að byrja að taka hérna seta og við ætlum að kíkja á innihaldið á því sem að hérna pointer bendir á og uppfara
innihaldið. Svo hérna uppfærum við pointerinn með. Og hvað gerist þegar við gerum plus plus á pointer? Jú, hoppar eitt stak, ekki eitt bæt, heldur næsta stak. Þannig að þetta að segja, ég ætla að benda núna á næsta stak sem kemur hérna eftir. Og síðan ætlum við að hérna endurtaka þetta, þá gæti seta orðið það sama og síðasti pointerin. Þannig að við erum að segja bara, hér adressin minni sem að þeir þetta búið, hér byrjunar adressan og svo ætlum við að uppfara adressin að þangatilega það mætast og hætta. Þetta mjög algengt. Það mjög algengt að fólk gera eitthvað svona hérna að vinna með adressuna sjálfar. Og við getum endurskrifa þetta hérna sem sagt eins og við gerum í síðasta tíma á annan máta. Og við getum sagt, ég ætla að búi til void pointer sem bendir á byrjunna, sem bendir beint á seta. Ég síðan ætla að búi til teljara sem telur frá 0 og upp úr. Og síðan kemur þetta hérna sem að lítur náttúrulega verulega illa út, þannig að við skulum aðeins skoða þetta. Við erum að segja sem að ég ætla að taka pointerin sem að bendir á byrjunna adressuna á arrayinum okkar. Og ég ætla að plus sem sagt númer á stakinu. Ég ætlum að kasta þeirri niðurstöðu yfir í int pointer og kíkja á innihaldið og gera plus 1. Þetta ekki með því ljótasta sem þið séð? en hérna, þetta að gera nákvæmlega samóta hér og takja eftir að allur þessi kóður að gera sama og glæra hann undan. Bara upphara innihaldið á, sem sagt, að reynum. Síðan ætlum að taka hérna í og við ætlum að hoppa akkurat stærðin í bætum, sem sagt, leggja við stærðina bætunum á því sem við erum benda á, sem í okkar tilfelli int. Síðan þegar hérna stærðirnar orðna sömu, þá ætlum við að hætta. Og við kíkjum aðeins á þetta núna í sagt, assembly. Þá hérna byrjar þetta þannig að við setjum 0 yfir í x. Síðan ætlum við að bæta við einum á staðsetningur minni, sem við vorum að vinna í, sem væri þá hérna vaf seta í þessu tilfelli. Þannig að við erum að vísa sem þetta í einu framar og síðan ætlum við að bæta við fjórum við í, þannig að takkja eftir að við erum að bæta við hve mörg bæti þetta eru í breytuna í hjá okkur hérna með að setja henni fjóra í x. Og síðan erum bara að spurja, erum við búin að hoppa 20 bæt til hliðar í minni? Erum við komin á sama stað í minni? Og síðan hérna er þetta bara nákvæmlega slúpa á síðast, þannig að einu munurinn að hann að vinna meir í bætum heldur hann að vísa beint í stærðirnar á stökunum. Og takk eftir að hann eiginlega bara hendi burt að hann var að vinna beint með adressunar. Þannig er ekkit sjálfgefið að þessi kóði muni vinna endilega með adressunar þótt að við myndum horfa á þannig sé. En þetta er hérna, þetta er svona skemmtileg nálgun ekki, sýnum hann að þetta horfa á þetta mismundu vegu í sé, en svo hérna er allir nákvæmlega hvernig kompælerin vinnur síðan úr því. En við endum alltaf með einhver svona pointera, það einhverjum málið. voru einhverjum spurningar annars út í þannig hluta? Nei, ok. Þá skulum við kíkja á tvívíða arreya. Og þegar við búum til tvívíða arreya, þá er þetta svona, við hérna skiptum hlutanum upp, segjum að þetta séu þrjú stök hérna, sem sagt, ef við segjum að hérna, ég geri tvíðan array, þá erum við sem sagt hérna, tvíðan array það þýðir einfaldlega að við erum með nokkur stök í þess áttina og svo jafnmörg stök hérna niður heiki það er ekki allir búið til tvíðan array henni og það sem skiptir máli hérna er hvernig þið gengti minninu sjálfu þegar við tökum frá tvíðan array þá þýðir það einfaldlega að við erum að geyman alveg samfellt í minninu. Þannig að þótt að þessi tvívíður array, þá þýðir ekki að þessi dreift út allt. Það ef þeir eru búið með fyrsta array, þá byrjuðu strax í næsta. Þannig að þetta er alveg samfellt í minni og það er það sem skiptir máli hérna þegar við minna með arrayina. Þeir eru samfelltir í minni. Og það er hérna, ef við horfum á þessa mynd og pælum í því, til dæmis, hvað er í og jóð ef ég að vísa í arraynúmer hérna í og staknúmi jóð, hvað þýðir það þessari mynd hérna fyrir ofan? Það náttúrulega að tala hérna eitthvað eins og hérna, int a 5 10
Svona. Hvað gerist þér í vísa inn í A og segjum í og jóð? Og við getum sett ykkur gildi hérna inni. Einn og tveir og eitthvað svoleiðis. Við horfum á svo mynd, þá að vinna með fyrst eða ekki arrein, sem þið að hoppa hérna alveg til, alveg yfir hvern og einn, og svo stakið inn í honum, ekki? Þannig að við skulum skoða þetta dæmi núna. Við erum með arrein eins og síðast, svona með fimm stökum í, en munurinn nú að koma hérna tvíviðan arrei, sem með fjórum, sem sagt hérna, svona arrei vinni sér. Þá myndi að líta svona út í minni. Við erum með sem sagt hérna fyrsta arrein hérna sem eru 0. Svo förum við í næsta, það hérna 1, svo 2 og 3 og inn í þeim getur síðan valið stökin heiki. Þannig að svona myndi að líta út til að sem minni ef að adressöndan verður mjög litlar. Þannig að í okkar tilfelli að þið verum að vinna með hérna svona typedef að þá eru þeir að vera að vísa í til dæmis hérna númer 4 að þá eru að vísa í sem sagt hérna 4 og stærðina 5 þannig að við erum bara hérna einfalda hérna rithátin á þessu ekki satt. Ok. Nú skulum við að skoða þetta hérna út frá minninu. Við erum með alveg svo síðast, við erum með típun á T. Array sem ró og kolum og það mjög þægilegt að muna þessa hérna sem ró og kolum. Þetta röðin og þetta kolum, sem sagt hérna röðin og dálkurinn. Ekki satt, það svona nánast eins og Excel. Og við erum með hérna sem sagt típun á T sem eru sem k-bytes og þá erum við stærðin á hérna stærðin á arrayinum okkar, þá röðin sinnum kolum sinnum stærðina hérna k. Þannig að við viljum reikna út stærðina þessu hérna, þá væri það sem sagt hvað eru mörg stök í röð eða sem sagt röðin, hver mörg stök er í röð eða sem fjöldi raða, fjöldi staka í röð og svo stærðina hverju einu til að fá að heildastærðina. En nú skulum við hérna pæla í þessu. Við erum með sem sagt hérna tvíðanari sem við getum hérna unni með niður í röð mínus 1 eða yfir kolum mínus 1 hérna í allar áttir og þetta myndi þá líta svona út í minni þannig að við erum með int með hérna starranum r og c að þá erum við hérna frá stakinu 0, 0 svo erum við komin upp í næsta stak þá erum við 1 í röðinni 0 í kolum svo hérna erum við komin alveg hingað þá erum við 1 í röðinni afsækið hérna r 1 í röðinni og svo 0 1 í kolum og þannig getum við vísað í hvert stak fyrir sig eða ekki Svo ættu að taka pásu. Ég held að það sé alveg. Vil ekki taka hana bara núna? Er ekki málið? Ég held að það sé alveg komið tíma. Jæja, þá skulum halda áfram. Við vorum að fara yfir hérna. Við erum með, sem sagt, hérna raðir og dálka. Og þegar við vorum að vinna með tvívið fylki, að þá eru geymd, sem sagt, svona línulegi minni. Þannig að við þurfum alltaf að hoppa yfir heilan array áður getur komist að næsta array í minni. Þannig að saman myndi hérna array af integerum eða tvöfaldur array af integerum með ró og kolum í stærð vera fjóru sinnum ró sinnum kolum. Þannig að við getum reikna út nákvæmlega bætafjöldan sem við þurfum fyrir þetta tvíviða fylki. Og við skulum aðeins skoða þetta út frá sem sagt eins og sé þar sem við erum með hérna við vísum í sem sagt hérna array númer i og munum að hvert og eitt array hérna í fyrri hlutanum þessi stið fyrra i það inniheldur sem c element þetta sem sagt hérna heila röð og ef við hérna ætlum að reikna út adressurnar í þessu tilfelli alveg sem við gerum áðan þar sem við sögum bara ég ætla að hoppa til akkurat stærðina hverju staki með, hérna, og markhalda með i að fá til að vísa í næsta arri, að þá þurfum að segja ég ætla að fara í staknúmer i og margfalda með stærðin á sem sagt hérna stakinu og fjöldi staka inn í röðinni ekki. Þetta ekki bara eins og Excel. Við þurfum að hoppa yfir hérna öll stökin í hérna dálkinu með ekki til að afsækja hérna í röðinni til að geta hérna komist að næstu röð. Og þannig að ef við myndum vísa bara í fyrri hlutan, nú takk ég eftir að við erum ekki að vísa í hérna, það sem C bendir á, bara það sem A bendir á.
afsakið hérna fyrra stakki hérna í arreinum hérna, tíðu arreinum okkar. Að þá, með að vísa með A, að þá að vísa hérna fyrsta stakkið, point á fyrsta stakkið, og til að vísa í næsta, að þá þurfum að segja, já, A plus I sinnum kolumnstærðin, sinnum fjórir, að þetta eru fjögur bæti hverju ínt. Og svo þurfum að koma að endan, að þá það upp í töluna A plus R minus 1, sem sagt, vísa í síðasta stakkið og svo hérna stærðin af kolumnum fyrir aftan. Þetta ekki frekar eðlilegt, samt? Það kemur ykkur ekkert óvart að við þurfum að hoppa þessast tiltæknum stærðið þegar ekki minni. Hoppa yfir heilan arri með mörgu stökum í. Þannig að við skulum kíkja núna hvernig þetta myndi líta út í assembly og í C. Hér erum við með tvívíðan arri aftur með fjórum arriðum í, hver og einn með fimm stökum í. Þannig að hérna ef við ætlum að vísa í sem sagt hérna eitthvað stak í þessum array þá þurfum við að gera hérna með index og hver og einn af þessum hérna arrayum eru með 5 intum í þannig að byrjun adressun okkar væri hérna pkh sem væri þá pointurinn okkar array plus 20 sinnum index eða ekki af hverju 20 fyrirgjöðu Nákvæmlega, 5 sinnum 4 byte, við þurfum alltaf að hoppa yfir öll bætin í arreinu. Svona myndum við reikna þetta út, sérst, reikna út pointerinn í minni. Og takk eftir núna kemur hérna load effect af address-skipunin og notuð eins og var upphaflega ætluð að vera notuð í. Það að segja að reikna út pointera. Og þá erum við sérst að indexin okkar EAX, staðsetningin hérna á arreinum okkar, afsækið hérna, staðsetningin inn í arreinum okkar og hér erum við með sérst útreikning sem segir EAX, sem indexin okkar plus EAX sem hérna afsækið, þessi fyrri erunni útreikningur en ekki hérna sem sagt pointerin okkar þannig að taka eftir hér að vera að gera EAX plus EAX sinu fjórir og EAX sinu fjórir þýðir hérna fjögur index eða ekki, plus eitt í viðbót að það eru komið fimm index. Þannig að þetta svona bara bein starffæðarformála sem við erum búið til hérna. Þannig að við erum komið fimm stök. Síðan segir við staðsetningin á arreinu með minni, PGH, viljum að setja hana plus, og það ekkert, hérna í hvað gerir þá? Ef það ekkert hérna með kominni, þá segir við þessi liður bara 0 eða ekki. Það endur svo A plus B sem 0, plus C sinu D. Það hérna að segja, ég ætla að taka staðsetningur minni á arreinum og leggja við hann 20 sinum index og þá að segja 5 sinum, sem sagt, við erum 5 index sinum fyrir ofan og svo markvöldum 4 og þá komið 20 index innan fyrir neðan. Þannig að þetta voru svona nokkuð skref að búa til hennan 20 sem okkur vantaði. Ekki. Við munum sjá betri dæmi þetta líka þegar ég kikki á hvernig myndu reikna út úr hérna nokkur svona assembly-skipnum. Við reynum að gera það annarkvort á eftir eða þá ég verðst að falla í næsta tíma. Ég held að það sé bara fínt. Er eitthvað óljóst hérna á þessu? Fyrsta línan, við skulum bara hérna ég ætla bara að opna nýjan notfall hérna. Við erum búin að taka frá dæmi hérna sem var fínt að hafa og eða kannski, maður sjá, við erum búin að taka okkur að þetta dæmi sé ætla að sýna ykkur. Kannski fínt að byrja bara á því aðeins og fara síðan hérna aftur í það höfum tíma eftir. Þetta sem sagt eitt dæmi úr heimaverkefni ykkar, heimaverkefni 4 og hvað að fyrsta sem við gerum að fá svona assembly-skipanir? Er ekki fínt að byrja að segja, já, þetta setup-kóðin og þetta teardown. Þetta svona fyrsta sem maður reynir að gera, það að losna við skipanir sem eru eiginlega alltaf eins og búin að minka vandamálið okkar. Svo segir við, þetta eru parametrarnir okkar og þá situm við uppi með eitthvað móla lítið sem eftir ekki satt. Þannig að það sem gefið í þessu dæmi að hérna, fyrri parametrar okkar heitir A
Og hinn B var rétt. Frekar en það gæti verið hérna I og J, en við skulum segja þetta væri parametrar A og B. Og þá myndum við segja hérna EX jafnt og parametrinn A, af því við erum að segja hérna 8 bætum fyrir ofan EBP sem var fyrsti parametr. Og svo gerum við hérna EDX jafnt og B sem var 12 bætum fyrir aftan hérna fyrra parametr, hákuð seinni parametr. Þegar við gerum hérna load effect af address, þá erum við að tala útreikningarna A plus B plus C sinu D, sem þýðir ég get sagt hérna ECX sem sagt það sem við ætlum að vista hérna úr útreikningum okkar, sérst niðurstaðan á farinu verið ECX. Og þá byrjum við að segja, EX, hvað það? A, nákvæmlega, þá segjum A plus, af því að það ekkert engin tala henni fyrir framan, EX sinnu tveiri þegi. Þannig svona eins og 2A, og þetta jafnt og 3A. Við byrjum saman á þessum útreikningum þegi. En þetta bara að vera að leika sér að hérna A plus B plus C sinnu D, við reyna að gera þetta í einni skipun. Þannig að nú ætlum við að gera næsta útreikning hérna fyrir neðan. Við vitum að niðurstaðan endar í SIX og þá kemur hérna EDX sem hvað? B, nákvæmlega. Hvað kemur næst? Plus og þá segjum við hérna fyrir aftan. 8 sinnum SIX sem 3A meina. Sinnum 8 og þá eru komið með hvað? B plus 24 hegi. A. Og eitthvað finnst það þægilega og getum við skrifað hérna megin, sagt. En þetta ekki frekar einfalt. Við erum bara hérna nota þessa skipun til að leggja saman og við erum alltaf hægt og rólega að fá í registeri 9 og 9 niðurstöðu. Núna registeri SIX með 24 A plus B. Og svo getum við haldið áfram hérna niður og þá bara hægt og rólega að púsla á þessa formólu. Við hérna kíkjum aftur yfir á þetta seinna enn. Þetta útskýrir betur eða ekki þennan útreikning. Við erum að gera sem sagt hérna, við erum að reikna út EAX sem index plus fjögur stykki eða fjóru sinnum hérna EAX sem index og nokastuðuna niðurstaðan verður 5 stykki index. Síðan gerir þetta aftur hérna nema þá erum við uppastaðsendinguna á arreinum plus og svo 0 hérna í B-in okkar og þá að fjóru sinnum EAX og EAX okkar var akkurat 5 sinnum index og það endur við með 20, eða ekki, 4 sinnum 5. Þannig að hér bara að vera að reikna út staðsetninguna í minni til að markvalda með index. Ok, þannig að hérna, þetta væri sem sagt í 32 bita kóðir. Hann að reikna út þá akkurat index plus 4 sinnum index til að finna út hérna staðsetningur minni, bara nákvæmlega með þessum assembly skipunum. En þeir eru með tvo arreya og við erum að vinna með bæði ró og kolum, við erum ekki bara að finna fyrsta stakið hérna í hverfi röð. Það þá þurfum við að reikna aðeins lengra inn í þetta og við endum með þessa hérna formúlu. Sem sagt, við endum með A sem eru upphafsadressan á pointurnum okkar plus I sem hérna náttúrulega indexin okkar, hérna fyrir indexin hérna í, sinnum kolumstarðin plus J sem við þá hérna seinni indexin, sinnum stærðin á öllu stökunum. Þannig við tökum eftir að við endum með þessa þægilu formúlu hérna. Þannig að hér vorum með formúluna sem segir til hvar byrjun á arreinum og hér með formúluna sem segir hvernig við ætlum að reikna út stakið innan arreinsins hérna fyrir aftan. En þetta ætti ekki að koma það mikið óvart eða ekki. Við þurfum alltaf að reikna út bætin að hverju önni staðsetningu. Þannig að við endum með þessa hérna formúlu sem hérna aðalformúlan, eða alltaf skrifuð niður á öllum hérna prófblöðum og þetta fræga tattu hérna sem að þessi nemandi hérna sínum tíma ákvað að setja á sig fyrir próf. Þannig að hérna þetta formúla sem ég mæli með að þið séu með hjá okkur. Nú það þannig að maður getur nota innsæi þegar maður að vinna með hérna sem sagt svona arri, tvöfaldan arri og fundi rétt svör. En með þessar formúlu þá svo einfalt að reikna út og svo finna bara út, já, þetta í, þetta jóðið. Þannig að þessna mæli ég með því séu með þetta skrifað allavega á sundlblaðið ykkar í prófinu til dæmis. Engi. Og fyrir allara hörðustu þá hérna, megi fara þessa leiðing, ég hveti ykkur ekki til þess.
Eins og ég trúði ekki að hérna einhver hafi tattuð þetta á sig fyrir að koma í prófsýninguna og sýndi mér það. En ok. Þannig að nú skulum við kíkja aðeins á hvernig þetta væri þegar við erum að vinna með tvo indexa. Við ætlum að sérst að vinna með row hérna, og það index í þessu tilfelli, og svo dig sem sem sagt setni indexin. Þannig við erum með i og j. Þá komum við hérna útreikninga sem byrjum að taka hérna parametrin okkar sem index og seta hann yfir EX, þannig að EX inniheldur núna index. Síðan gerum við load effective address til að reikna út sem sagt 5 index með að leggja eitt index við 4 index og seta síðan niðurstöðun í EX. Síðan ætlum við að hérna leggja við það sem sagt dig, eða sem sagt hérna setni parametrin sem 12 bætnum fyrir ofan EPP en fyrir parametrar 8 bæt fyrir ofan EPP við EX og þá eru komið 5 sinnum index plus dig ekki satt og svo að lokum þá ætlum við að hérna skila með EX gildi úr minni og þá eru að rekna út hérna ég ætla að taka staðsynningur á arrayinum minni plus EX sinnum 4 sem þýðir að við fáum sem sagt staðsynningur minni plus 4 sinnum 5 sinnum index plus dig. Þannig að í lokin þá eru komið útreikningin sem við þurfum til að skila réttu gildi og setjum það hérna í EX. Eða ekki, náðu að fylgja þessu. Ok. Og það gott að horfa líka skoða þessa glæru vel þegar kemur akkurat á hvað við erum að gera. Við erum að taka adressuna og leggja við útreikningi sem segir númer hvað bætið á stakinu sem við ætlum að vinna með. Ok. Þá erum búin að fara yfir arrayana og þá ætlum að spyrja hérna, einhver hérna með einhver fleiri spurningar út í þennan hluta? Eða, því að þetta allt sem við förum yfir í tvöföldum og einviðum arrayum. Í heimaverkefni þá munið þurfa hérna að þá fáið tvíviðan array sem skilgreindur með sem sagt hérna stærðunum n og m fyrir row og column og þá afrita hann yfir í annað sem sagt hérna fylki sem akkurat öfugt þannig að hann skilgreindur með m og n í stæðan sett í öfur röð og þá vill hann til að við getum reiknað út þá stærðirnar n og m út frá assembly kóðanum og það það sem vorum að gera hérna sem sagt Við reiknum út í þessu hérna tilfelli hvernig hann að vinna með arrayana, báða, eitt sem heitir mat 2 og annar mat 1 og loka útreikningurna segir nákvæmlega hvað stærðin á M og M í arrayanum okkar. Við kíkjum betur á það mögulega í næsta tíma því ég held ég við náum ekki þessum tíma að kíkja á það. Það allt í lagi. Við erum ekki byrjuð, held ég á heimaverkunum 4, hvort þið Hvað eru margir byrjuð að kíkja á það annars? Nákvæmlega. Nóa að gera í datalab. Hvernig gengur í datalab annars? Hægt, já. Þetta í huga tekka hérna einu. Hvað eru komið? Það þetta. Mjög margir sem að hætta ofta senda inn á hérna skorbordið, þannig að þessna eru semar aðala þá sem eru virkir og svo eru allir hinir hérna ekkert sérstaklega virkir þannig fyrir neðan. En bara svo við viti af því, það gott að kekka stundum á hvernig fólk að ganga í dæmanum til að vita já, það þetta að leysa dæmi í færri skrefum. En hafið samt í huga allavega svona kannski þrír efstu, þeir eru byrja að gera mjög sérstaka hluti til að ná þessu niður. En svo hérna, mér hafði spurðið hvort þið mættu nota switch case og það hefur að nota svolítið switch case hérna sem ég held ég banni næsta því að það talið sem núll aðgerðir þótt að þetta telja sem nokkrar eða ekki. Þannig að það svona pínu svindli gangi þar, en síðan fólk jafnvel að finna út úr einhverjum leiðum sem að hérna eru algjörlega óskilgreindar. Þú skipta með mínustölum okkar svona einhver algjör steypa sko, sem byrja að virka hérna allavega held í hjá þessu sem í efstasætinu eins og Þannig að ekki endilega búast við því að þið náu þessu alveg svona niður. Ég myndi gera ráð fyrir einhver staðar hérna þessum hérna kafla sko, sem var eðlilegur. Ekki? Þannig að það oft gott að hafa það í huga. Það hægt að ná þessu niður þetta margar aðgerðir og pæla svolítið út frá því. Er það rétt að þú hefur búið til YouTube-vídeó um datalab?
Nei, hérna, já, sem spurningin gerði ég Hitler-vídeóið með Dadalab? Nei, það var nemandi sem að hérna reynda með þessa kefti í Cisco Binary Game sem að hérna bjóðu þetta til og postaði þessu á netið hérna svona klukkutíma fyrir skil. Þannig að fólk var mikið að pæli byrju, var hann ekki að gera eitthvað annað klukkutíma fyrir skil eins og verkefnið hérna, komin inn að svaka hérna vídeopælingar. Nei, ég myndi ekki gera það sjálfur. En þetta samt skemmt þetta vídeo. Allir búin að horfa á það inni, kannski? Nei, það postaði á Facebook. Jæja, ok. Hérna, nú skulum aðeins kíkja á að hvernig við vinnum með strökt í assembly. Og strökt, nú að þetta spyrja ykkur, þekkið þið strökt? Við gerum þetta svona. Hvað strökt? Við byrja að spyrja ykkur á því. Svipa á klasar, það á rétt. Og ef við gerum eitthvað eins og strökt A, að þá hérna, þá það þannig að við getum gert eitthvað eins og int x og segjum hérna char b, svona, bara einlega ysulun. Og þá að búa til, sem sagt, hérna, gagnatýpu sem inniheldur margar gagnatýpur. Þannig að við eigum að geta gert hérna í C, þá þarfum alltaf að taka ströktu með. Þannig að búa til þetta hérna, þá verð ég að segja sem sagt strökt A og ég ætla að kalla það hérna, segjum bara lítið A. Og svo get ég sagt hérna fyrir eftir það, A.x er jafnt og 10 og A.y er jafnt og stafurinn B, svona. Eða segjum hérna, stórt X. Þannig að við erum sérst bara að koma með gagnatýpu sem inniheldur margar gagnatýpur eða ekki. Hvað eru margir þínir sem eru búin að skoða klasa í C++? Flott. Munurinn á klösum og strökt í C++ er engin. Það eini munurinn að ef við gerum klass, að þá allt default protected, svona, afsækki private, svona. En ef við gerum strökt, þá allt public. Það munurinn á C++, hérna, á strökt og sem sagt hérna og class. En í C þá ekki hægt að búti föll eða neitt svoleiðis inn í strökt. Það bara til strökt og það bara svona. Það engin svona aðgangsstjórnun eða neitt svoleiðis. Það bara eitt strökt og við getum hent öllu inn í hann svona. Ok. Bara svo sé alveg tæru. Og það sem við erum að gera hérna í þessum assembly kóða bara að finna út hvort eru að vísa í X eða ysulun. Ups. Þannig að ef við kíkjum á þetta núna, þá erum við sem sagt hérna strökt sem inniheldur sem sagt pointer á annan strökt og með hérna einn array af þremur intum og svo eitt i. Þannig að við sjáum við erum með 12 byte array hérna með þremur intum. Svo kemur eitt inti viðbót og svo kemur pointer hérna á nýjan strökt. Og takk eftir að pointer tekur náttúrulega bara 4 byte og 32 bita eða 64 sem sagt 8 byte 64 bita í 64 bita. Þannig að þegar við ætlum að vísa í þessa staðsetningu þá það mjög svipað og vinna með array. Þar sem við erum með pointer á byrjunna og svo þurfum að telja bætin upp á staðsetningun sem við ætlum að vera í. En svo hérna 12 byte til að vísa í e. Þannig að ef við erum með kóða og þetta mætti vera, það að draga hana kassa út, voiti hérna fyrir ofan sem ljótt, það ekki sérstaklega fallegt hjá mér, að þá erum við að segja hérna, ég með pointerinn á rekk og ég ætla að vísa á í og gefa honum gildið val. Þið hefði gert eitthvað svona áður, heggi. Í assembly þá myndi að líta svona út. Við verum með val í registerinni edx til dæmis. Við erum með r-ið okkar sem var náttúrulega pointerinn á byrjun á þetta minni sem að ströktið í, sem var í EX. Svo hundum við gera move til að gera copy. Gildið val yfir í minnið 12 byte frá EX. Ekki. Við erum semst að vísa bara 12 byteum fyrir ofan það sem pointerinn EX er að benda á, sem hér. Ætla að setja val yfir íð. Takk eftir, það náttúrulega ekkert í minninu sem segir að þetta strökt sér til. Þetta bara einhver starfstænding í minni.
Þið náðu að fylgja þessu þegar ekki. Sama við ætlum að vísa í sem sagt hérna stakið hérna, það þetta bara array sem þarf að rekna sem byrjunna ströktun okkar plus staðsetningin hérna inni array nr. A. Þannig að ef við ætlum að vísa í eitthvað eins og þetta hér, þar sem við segjum int og ætlum að ná í pointer á hérna stakið inni sem sagt arrayinum og þá að segja, ég ætla að ná í pointer með að taka inn ströktið hérna r og ég ætla að vísa í staknúmer hérna idx í a og skila minnisvæðinu. Ekki? Það bara að byggja pointer á staðsetningu inn í r-inu okkar, inn í a-inu okkar, inn í rekkinu. Þá það gert svona. Við erum með hérna við erum að taka við sem sagt idx sem þá hérna færibyrðan okkar. Það sem sagt parametur 2, setjum hann yfir í x. Skiftum honum á 2 sem hérna sama og margfalda með 4. Og svo ætlum við að gera add. Og þá að segja sem sagt ég ætla að taka pointerinn sem hérna í fyrir parametur og ég ætla að leggja hann við ex sem þýðir að við erum komið pointerinn plus staðsetninguna hérna í staðsetningu sem við ætlum að vinna með sinni 4. Þannig við erum komið array útreikning inn í hérna ströktun okkar. Ekki? Þetta ekki samt frekar einfalt að ég ímynda sér? Þurfum bara að telja alltaf bætin að réttir staðsetningu. Þannig að hér síðasta glæran og hér erum við að hérna, gera eitthvað sem við köllum linkaðan lista sem að virka þannig að við erum með sem sagt eitthvað strökt sem inniheldur pointer á en annan strökt og þá erum við að ganga hérna sem sagt, með einhverju vælíkju og ætlum að segja ég ætla að vísa hérna í RI, einhvern index í og ég ætla að skoða gildi í hérna, staðsetningunni á arrenu í I sem ég ætla að setja gildi val og svo ætla að fara yfir í næsta pointer, takk eftir, tökum pointer á næsta strökt og við ætlum að endurtaka hérna leikinn. Þetta er eitthvað sem að fólki finnst oft pínust núið að sjá í fyrsta sinn. Þannig að minnst gott að sína þessa mynd hérna líka. Við erum sérst með pointer af fyrsta ströktin okkar og inn í því pointer sem við getum hérna byrja að vinna með aftur og hann hoppar á næsta strökt og gerir sinn útreyning svo fylgjum við næsta pointer sem fer að næsta strökt og svona göngu við listan þá gott að komin að einhverju null pointer og hættum. Ekki? Núna fínt að ímynda sér með pointer á nýja og nýja staðsetningu. Og þetta kóðin sem getur gert akkurat þessa hérna mynd. Og í þessu tilfelli að þá erum við að við ganga þessa vælíkju með að gera þessa útreikningarna fyrir ofan. Við erum að gera útreikningarna hérna með að setja í sérst ná í RI og setja yfir í X. Við erum að hérna reikna út staðsetningu sem við erum að setja inn í arrayið. Takk eftir að þetta bara að vinna með strökti sjálft. Og svo ætlum við að við erum komin á null pointerinn fyrir strökti okkar. Og ef ekki, þá ætlum við að hérna að sem sagt að endurtaka leikinn. Þannig hér að taka afrit af pointernum sem hérna neðst í ströktin okkar sem bendir á nýtt svona strökt. Getur notað svona ör í sig? Já, örin hérna fínt að bara fara snögglega yfir það. Ef ég með C++, ég geri int pointer sem a, tekur jafnt og new int, svona, ekki? Samanlega þessu. Já, það eiginlega betra, við þurfum eiginlega að vera með eitthvað eins og strökt. Segjum við gerir strökt a og við ætlum að gera hérna ég gerum þetta svona, gerum index og þá ætlum við að gera new a hérna samlaðsum ok þegar við ætlum að vísa í stak hérna og gerum við a og ekki, a og x og svo ætlum við að gefa það gildi af hverju haldið við gerum þetta? Þetta er rauninni hérna, við skulum aðeins pæla í þessu. Þetta er alveg rétt átt, en sem sagt, máli með, ástæðan fyrir mér með ör er að því að
þeir sem var að búa til pointer að þeir horfðu á þetta og svona byrjuðu að pæla í þessu og þessu býtu nú við ég með pointerina og ég þarf að setja stjörnu fyrir framan til að ná í innihaldið eða ekki við erum saman að þessu við erum bara að ná í innihaldið og þá segjum við já en svo þarf ég að gera punktur x jafnt 10 svo sitja þeir inn að horfa á þetta og svona djöfull þetta ógeðslega ljótt getum við ekki gert eitthvað í þessu þannig að í staðinn fyrir að þurfa að gera alltaf svona stjörnu fyrir framan og punktu og eitthvað svona sem viðbjóðslega ljótt en þá segjum við, já, hvað við segjum bara þetta svona pointer sem bendir á x og við gerum þetta svona þannig að eina sem hérna, þessi ör að segja já, við skulum gera láta þetta vera sama og setja stjörnunum fyrir framan og vísa inn í heldið bara einfallega því að hitt svo ljótt og leiðinlegt að skrifa ekki satt þannig að örin bara, ég að vinna með pointer og ég að vísa í eitthvað sem inn í vísa inn í sem það sem eru að benda á og staka inn í því spurning já ef þetta væri fylki þá eini munurinn að við varum með hérna segjum 10 stök og þá munurinn sá að þú þyrftir annaðhvort að þyrftir annaðhvort að gera hérna stagnúmer svona eða þá ef þetta væri hérna pointer þá var aftur komin í þessa hérna vitleysu þannig að þetta bara spurningu þetta sko þannig að það ekki nema þetta væri pointer á pointer sem verður að væri hérna byrja að verða við erum byrja að sjá okkar svona sko en eins og sé, þetta bara að sjá að örina það þýðir bara fyrir okkur já, þægilega fyrir okkur að skrifa örina heldur en að vera með stjörnuna fyrir framan og einhvern punkt og okkur svolítið ekki, hver með þetta annars? Þetta ekki var þetta kannski ekki nógu skýrt þegar þeir eru að læra forritun hann bara að segja, setu ör bara af því bara ekki já, en það fínt allan þá eru búin að fara svolítið yfir þetta með pointerina það pointer fyrirlestur á netinu hann fer mun dýpra í pointerina þar að segja hann tekur svona tveir þriðja fyrirlesturinnum miklu meira efnið þurfið það farið til þessi funksjón pointera það að segja pointer á fall þannig að getum hérna, kalla á mismundu föll bara eftir hvað í pointernum og það gerir svona ýmislegt sem þetta gerir C++ líka sem að þið þurfið allavega ekki að halda í þessum áfanga. Það eina sem þið þurfið svona einn þriðja fyrirlestur sem bara það grunnin, í grunninn bara svona pointerar eins og við erum að gera hér. Að ég með stag og ef við gerum plus þá erum að hoppa til í minnið ekki. Ok, einhverja loka spurningar út í þetta eða Og kannski einhver að óska eitthvað sem svona óskalistanum sem við viljið sjá í næsta fyrirlestri. Eitthvað sem við viljið fara betur í. Nei, þá segir þetta bara gott í dag.